Ég myndir það svolítið.
Thank you.
Góðir farþegar, velkomin heim. Klukkuna vantar 4:50. Við biðjum ykkur vinsamlegast að sitja með sætisbeltin spennt þar til flugvélin hefur verið stöðvuð og slökkt hefur verið á sætisbeltaljósum. Við minnum ykkur á að taka allan handfarangur með þegar farið frá borði. Góðir farþegar, við hjá Icelandair vonum að ferðin hafi verið þægileg og þökkum ykkur ánægilega samfylgd og bjóðum ykkur velkomin aftur. Verið sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Keflavík Iceland. The local time is 10 minutes before 4. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aeroplane has come to a complete stop and the seatbelt signs have been turned off. All passengers are requested to enter the terminal and take their hand baggage when leaving the aeroplane. Our business class passengers are welcome to the Icelandair business class lounge in the departure hall. On behalf of Icelandair, we do hope that you have enjoyed the flight with us. Thank you for choosing Icelandair for your journey. Thank you and have a good day.